egni. Mae'r ddawns hon yn cynrychioli taith tân dinistriol fel y rhai a welwyd yng Nghaliffornia a Llynedd. Mae'n dechrau gyda symudiadau tawel sy'n portreadu llonyddwch natur cyn y gwrychionyn cyntaf. Wrth i'r darn ddatblygu, mae'r symudiadau'n dod yn fwy cyflym ac anhrefnus, gan adlewyrchu lledaeniad y fflamau a'r effaith ar bobl, bywyd gwyllt a'r tir. Yn y diwedd, mae'r symudiad yn meddalu gan ddangos gobaith, gwydnwch ac ailenni wrth i gymunedau ddechrau adfer. Mae'r darn yn deyrnged i rhai a gafodd ei heffeithio ac yn atgof o gryfder a gobaith yn wyneb dinistyr. Mwynhewch.